Jemak mangsi. Bén lan kertas. Negak Ah, inggih. Ida dané para pamiarsa sané wangiang titiang. Titiang saking Sekaa Drama Gong Sancaya Dwipa. Wenginé mangkin abdi ngaturaken kunang carita Nora Tuané Hamamurda, Keris Pangraksa Jiwa. Keris Pangraksa Jiwa. Anggon nulad tingkahné rahayu. Inggih. Sing mudah gaé-gaé ke madan melah saja. Nggih, jerang-jerang awak. Hah? Ya. Dong cangkah tumangkah, cai. Nagih nguguk lambung I Patih Agung. Cai nawang. Nggih. Waké rumasat siap bedet kampid lumah. Bekebel tegeh. Duh kapan bakat saya benci lambung wakéné. Siap bedet, mangkin siap bedet. Nah, ya. Geginan sing ada dicari ya. Inggih. Ngenang kedis kada. Ngenang kedis, ngerah capung titiang. Sambil cai lantas ngaba kuku, gantung, ngaba kukul, gantung sih di kuku. Ngaba kuku. Domadan kukul kuku. Nggih. Pang kedi para tetep pasti kukulé. Sing ada nang rumuan. Yén I Agung lén. Lén. Kukul banjar tepaka. Yadiastun kapah-kapah ning isi guminé mabading malingep pun waké. Lingep. Batas ada bading malingep. Pang petang iban bin. Mangkin, mangkin kulkul mangkin. Kalau Gusti mangkin napi? Oh, yén panyambat cai kukul banjar tepak cai. Nggih. Mirip telah mabiayutan panjak pesu to kadén ci bemelah. Sing tepukin ci kukulé di tumisi tabuhan amen sangkop. Nggih. Yén alih unduk manut tekén dresta agama. Nggih. To madan kadurmangalan adané, to madan kukul cinala. Mawinan gumié panjak tedun mabiayutan sing ja ulian munyin kukulé sang ngelus. Awang ci, nggih. Apa bin alih kan gumi jani? Né madan Kali Sengara, Kali Yuga. Nggih. Mabiayutan pesu panjaké di kéngkéné, asing-asing wewanguné belung, jak tunjel. Asing-asing walungan mamuji, to jani, to né madan melah, yén cara cai. Nika gumi gunjang ganjing wastané. Nah, cai bang ada. Nggih. Nah, sebutlah tabuané apa ya né? Oh, nek kita bener nimpalin kuwi satuan cai. Jak nimpalin terus bang kelemah. Saking mula cai dua, nyidra ap gumi kali jani. Ni madan gumi Kali Sengara ya atau Kali Yuga. Nak mula antasan mabading, ni beten menit, ni duur sing bisa ngisi gumi, patut reformasi, tuun iya, bagar. Lah, mangkin Kali Yuga, Kali Sengara, Kali Asem. Sami ampun. Mangkin punapi? Nah, jani katulih bapa. Sana panjang titiang matur ring Cokor Déwa. Pidakin lurus Cokor Déwa lunga duaka. Mala ada pidak telah. Rasa kuangan telah nidar puri. Mapan sing kena ben penangkan bayan di puri. Da nyin paman tunu pariatna ngapin aling sing pemekas. Kan sanang Cokor Déwa sumenia ring titiang duaka. Pamit titiang. Menang, menang Gus Dur, menang. Cocok, Patih. Pengabih-pengabih ida anaké agung. Cara cicing ngrebutin balung, sing isi-isi kok kakek, kok kakek. Ada kukul misi tabuan. Oh. Cinala riwang. Man. Ampun pukul misi tabuan, tepak, nénten titiang kejang gencer. Ngajak minur-minuran. Adén Gustin ci né nebang. Nggih. Kuala Gustin ci nebang sing ja Ida Dané krama. Yén mula pang tedun ngawak, pang ngiring barong, cara anggapan barong sumi, yén sasang kena. Lugra, Ratu, inggih, Ratu. Dipelajari Paman tuh yang salah. Diastu sing kedaging atur Paman. Bani anak ini. Walau ani, ah. Kéngkén subakin Paman ini sepriwat. Alah. Boya ya wau ten ketampén atur pamungun titiang ring Ida Anak Lingsir. Titiang puput ngayah rauh riki boya sapunika. Kantun Cokor I Déwa sané patut baktenin titiang malih. Wénten. Duaning Cokor Déwa pacang ninggal mangkin puriné kairing antuk parekan duwé maka kalih. Wénten mangkin atur pamungun titiang ring Cokor Déwa lédang. Pinaka peteket ring sajeroning lunga. Tulatan pamargan Ida Sang Kresna. Daweg ngodal jagat Ratu Déwagung. Ida kapanikayang rereh sadaging isin alas, pinaka jatun karya jaga ngodal jagat. Sadurung Ida polih sami, diastu katurin rayunan sané mautama sané becik-becik. Ten kayun Ida marayunan, disampun ngamolihang napi ja sané tiosan malih rereh Ida wau pacang Ida malaksana sapunika. Punika taler ring Cokor Déwa Ratu. Élingang atur pamungun titiang, mangda ten nirda nirgawé pamargan Cokor Déwa. Paman, yén depang pajalan gelah, da sanget Paman. Seperti gelah di puri. Ini nawang atur kita. Da nyén Paman nengil di puri, tur puri lapak lah. Inggih, Ratu Déwagung, ten malih subaktin manah titiang. Jai, ya. Logam, perak. Nggih. Melanci waspada ngiring pamargan Ida nah. Nggih. Buron galak-galak. Sing kena ban gumi cara jani di jalan saget ada satru beranjina. Nggih. Terus, terus. Pamitan lugra matur sisip, Ratu. Asapunika runtuh wecanan Ida Anaké Lingsir, Ratu Déwagung. Pertama Palungguh Cokor Déwa jagi matamba mangda gelis enak. Sepisan Palungguh Cokor Déwa nunas saca. Riwekas Palungguh Cokor Déwa ngamel jagat. Sastra maosang, miasa angulih-ngulih sutrepti ingkang negara, kesayan ingkang papa, nahan prayojana. Madaging pisan, sakadi atur nyaman titiang, sané mangkin pikayun Palungguh Cokor Déwa tunas titiang. Ayo titiang. Ya. Tung di subané kayun-kayun gelah. Gelah sing melihang aji nyungkan kayun di belangan jani. Kén makrana kéto. Ané apiang Ida apa? Sing mulih tu. Mapan ada ketakuan Sang Jaratka. Sapunapi? Yén manusané lakar mati. Sing lantas gelah magantung koné. Sawanengan gelah marabian. Sepi rasang gelah puriné. Sing ada alin-alin pincang-pincang. Mapan ada sastra maosang. Sepi ikang watra yén tan ana pangidang. Muang sepi ikang asrama yén tan ana sastra. Inggih. Ngiring, ngiring mangkin margiang titah Ida Anaké Lingsir saha téléng ambek. Tung di subané kang ngiringang karsanaé. Dadi metu keselek kayun gelah. Indik napi indik puniki? Cai pang nawang. Sujatiné gelah sing sida pasah kelawan yanti di akhirat suara. Rabiné sané duuran tuh asapunika. Apa baiklah. Adung man masemaya. Ditu dipian. Dipian. Ané ngranang gelah suket ya. Napi? Rabi dadi celikan di atus luar. Yén tawang gelah ada judian. Apa ben ngajak buah? Sinah ya begini. Ayo, di sini. Sapunapi? Boleh kéngkén penting rukun. Yén teka ya bersep aku nak tundukan lah. Bisa ci matur dia dulu. Inggih. Orahanga gelah aja nah. Inggih, inggih. Sampun, kan sampun, durus, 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 durus. Ini, ya rabiné ané alitan, paluman ka jaba, kéngkén jalan bangkung pemanakan. Jak mau dagang aku blok, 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 sing tau mayang. Lama. Ketemu lagi. Ketemu lagi. Né aran ci bangkung. Gelah aran ci bangkung. Sira kénten. Cai busan. Parekané logam, parekané logam bangkung atuh. Oh, Pak. Eh? Coba ulang, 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 ulang. Parekané logam, parekané logam bangkung atuh. Bangkung atuh, parekané logam. Nablak bungut ciné. Bangkung atuh, gelah bangkung. Nah, di logam. Logam, di logam. Atur-atur bungut ciné, Dwagung né. Gam. Tiang. Rabin gelah aja, Gam. Tajen. Amasa. Tajen. Nah. Tajen. Logam. Tajen. Tajen. Perak-perak. Ya. Nggih. Orang nak men beneh né. Yén nyak ci jujur ngorang kén gelah. Kija rabin gelah. Gelah karena mang cai upah. Tajen. Beda naik kéto ra. Perak belas sepeda motor ra. Dan, dan, dan. Aduh, yén sajan ci sing ngelah sepeda motor, beliang aja sepeda motor, né sedeng top jani, beliang aja jet matik nah. Ayo ngangon, sing ngangon kopling, sing ngukur seneling, tinggal gas rem, gas rem. Oh, di samping to yén ci ngangon jet matik, berubah wajah ci né cara congjet né nah. Dadi cara rejuna, bajang-bajang makejang ngeledek. Aduh, beli perak, ganteng saja montor né. Gitu kan, eh? Ulung nyentuh mati di tiang. Sing udah ulung, sajan panak ciné mengelah jet matik kok kan gitu. Nah. Ya. Nah. Tajen. Sukun, Ra. Tajen. Bang. Jen. Mara. Ya. Perak. Ya. Apa? Ya. Cina truna, Ra. Titiang kari truna, truna bunga, titiang. Truna bunga, bunga ané aas mani. Ponakan dia bilang. Nggih. Truna, Ci. Nggih. Sing nggak truna bunga, Ci. Pistol, Ci. Napi pistolé? Pas ngerti pistol? Nah. Pistol, pemuda stok lama. Oh, nggih. Nah, ya. Yén sajan ci nu truna, berarti ci sing taén ngasané naluh. Sira ajak titiang bobot titiang berek. Pedalem gelah cai ra, perak. Idup acepok cai dadi jelema. Sing taén merasakan nikmatnya sorga dunia. Jani kéné nah, Ra. Pang taén ci merasakan nikmatnya sorga dunia. Gelah membutuhkan satu jawaban. Kén. Sangkala cang jani. Man. Butuh cang arsang itu. Oh, né jelema belum. Membutuhkan satu, yang memerlukan satu jawaban gitu artinya. Oh, sing butuh cangé. Sing, patuh kén kenyang né. Oh, ya kenyang. Kenyang Jawa aja kenyang Bali né. Boleh. Yén kenyang Jawa, wareg rasané. Yén kenyang Bali, tekah. Kéngkén. Nggih. Bersedia sing ngemang gelah jawaban? Bersedia. Ra. Ya. Tolih gelah. Nggih. Biasanya gelah buat ngelah lingsir. Nggih. Tolih potongan susun gelah aja boleh. Atos, atos, atos. Atos. Batu isina. Apa buin potongan jet gelah ada ulung mirip, Don? Tang ngadut, jetné ngadut. Jet ulung ngadut. Ala gitar Spanyol. Nah. Ya. Biar gelah suba lingsir. Kenapa? Boleh. tulungan kén ci. Kéngkén? Mu ci luas ka warung. Ngujang cang ka warung? Meli taluh bébék pat. Taluh bébék? Oh. Meli taluh bébék papat. Kutang putih-putih né. Oh. Alih kuning-kuning né kan. Oh, kutang putih né duduk sarin-sarin né. Ah, to isina sari. Kuning-kuning né kan, kuning-kuning né kan, to isina sari. To kuning-kuning to sarin-sarin né. Bangket kunyit sagelas. Bangket kunyit? Oh, kikih kunyit to peseng. Oh, apa buin? Mica bundel tengah ong. Pimpinan. Aduk. Oh, buin? Berem. Berem. Arak. Arak. Ya, aki. Ah, duh, sama ya, aki brek rasanya. Panyaluh rasané. Oh. Beliang Sprite. Sprite inuman to? Ih, to isina inuman Sprite, kan? To isina inuman Sprite. To, apa Sprite inuman to? Nglek-nglek beli minuman Sprite, kan? To isina inuman. Sprite inuman to ané modah botol to. Sing, asa Sprite, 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 Sprite to isina inuman, Sprite. Memang, cang matakon kén ci nah. Apa cang belog, apa ci belog? Ci taén ngamah Sprite? Jadi lama sing taén ci ngamah Sprite. Cang yang Sprite. Nah. Ya. Coba tempel gelah biar lingsir, nah, anget lah. Nah, ngudiang ci busan? Anyang-anyang. Ya, ya. Ya. Ija rabin gelah? Ya, Nénék Kiraka. Bener. Dangan atur titiang aturang. Men kija rabin gelah? Ping kuda karicén? Kuda? Kuda? Ping kuda ci nate? Gelah siap meladeni cai. Bener. Mangkin nak ngeraos nama munyi. Sami wikan sakéwanten ngerah pesajané sané méweh. Pesajané tunas titiang. Udah ngudiang gelah bokong, gelah sajan bakal ngemang cai. Jadi Kiraka kan enten. Jadi beli kéngkéné, karicén beli kéngkéné. Kali kéngkén ci makita, medang, lemah, semengan, gelah ngantosang cai di gedongan. Oké, Kak. Ah, rabin gelah aja, nah. Jadi Nénék Kiraka wénten ring udiana, ring tetamanan. Rabin gelah sing matajen. Nah, luk, luk, jang, luk, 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 luk. Oh, dadiné rabin gelah ngajak madin gelah di taman. Nggih. Sajan to, Ra? Dadi. Sajan? Nggih. Rabin gelah di taman? Di taman. Yes! Kéngkén ja né, rabin gelah dija di taman. Yes. Macam di taluh bébék né. Pidaging nawegang titiang Ratu Agung Istri. Sané anaké lingsir kalih rabin Palungguh Cokor Déwa. Yukti kalintang sayang pisan. Majalaran taler ring sangkaning Palungguh Cokor Déwa. Kalintang pawikan pisan. Ngiringang pangarsan Ida makasami ring puri Ratu Agung. Aget usan raosan gelah para kapiningratan. Kéwala lacur neked masih bilang. Déréng kamanah yukti antuk titiang daging wecanan Palungguh Cokor Déwa punika, Ratu. Samalih sampuné tektekan titiang mungguing tata wedanan Palungguh Cokor Déwa. Sakadi sungsut ring sajeroning adnyana. Napi menawi sané sandang banget pikayunin Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung? Tegarang titi né jani bareng. Kudang tiban di sebelah jangkep arah napi ngiringang pamargin. Kayang ké jani gelah sing sida ngaturang putra ring linggih. Kanti lantas gelah karuruhang margi. Iya, yadi, iya. Kéwala lacur. Kayang ké yadi sing sida ngaturang putra ring linggih. Uli awetuang jejeh kayun gelah. Ratu Agung. Kalintang mautama pisan Palungguh Cokor Déwa makta pikayun yéning asapunika, Ratu Agung. Banget Palungguh Cokor Déwa pikayunin parindikan iriki ring puri. Yaning yukti setra Palungguh Cokor Déwa nénten prasida ngamedalang putra, pastika putung purin Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Yén diamunika titiang serahina sampun ngiringang angan Palungguh Cokor Déwa. Ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Sakéwanten déréng kadagingin pikusur Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Sakéwanten sampunang Palungguh Cokor Déwa iring usan lanturang malih. Indik ngrastiti baktiné punika. Diastu nénten mangkin, menawi kabénjang pungkur dados Palungguh Cokor Déwa ngamedalang putra, Ratu Agung. Anggep rasa yang gelah kayun gelah jani. Disubané sida gelah mirengang kénkén atur. Dumadak. Misi saja bupati. Inggih, dumugi yukti asapunika, Ratu Agung. Sekoné bibilakan ngiringang gelah ka muka pamrajan. Apa buin laman masemaya ngiringang. Pang sida jaga panggung raya di jani yukti aku. Yéning yukti asapunika, Ratu Agung, mangda nénten kantos rakan Palungguh Cokor Déwa dumunan raris ring udiana, iring durusang, banggiang titiang iringang, Ratu Agung. Sandang becika pisan, rakan Palungguh Cokor Déwa. Kénkén tengah. Ya. Nah. Wénten napi, Ratu Agung? Sujatiné gelah anak paling ngalih. Kemu mai jeg saget dini sing matur né. Tiang ngiringang arin Palungguh Cokor Déwa. Terus, ibi pangawanan. Lah sing di puri pisan. Ngiring nak lingsir mabaosan. Piye kénkén kadén, nak lingsir nadak sareng ngarsang ngrayunan. Sing nolih lantas gelah ka samping. Kadén gelah ada panyeroan, kadén gelah ada parekan, cek sik sing ada. Raris sané mangkin sapunapi? Keprantenan lantas gelah. Cetet sambel gelah. Inggih, inggih, raris sané mangkin sapunapi titiang? Né gelah ninggal orta né. Orti. Né bibi dueg nguring ba saja masih. Titiang dueg nguring ba sapunika. Kan dados atem nih kantos ngayéning ba malih goréng. Iki sing apin lengeh nih makanya. Kan biasa punika ngoréng bawang pacang kanggén ba, kénten. Tuh, beli raos gelah né. Mangkin tuntas, Cokor Déwa mawacana. Iya, makadong deh. Ida Naké Lingsir nak sampun marayunan, yén uni titiang sané nyodang. Yén tusing ya tuni. Jani ida ngarsa marayunan. Mangkin malih nggih. Sing ada panyeroan nyén, bin. Nah, malih mangkin. Dadi menyel kéné nak jenek deh. pisan mungkin aku ayu. Ini orang piye? Gelah sing ada urip. Urip, Mang. Tan mani ledang kayun mriki. Ri Déwa Sida. Ampurayang kukudan dini. Rengning mending kasih. Titiang sampun wénten ring ajeng. Napi sané pacang kaosang dening titiang? Setunggal punika kelawan Déwa. Dadi metu sepet kamuningan. Dados pamali kadi asapunika. Rengning di suba marasa tekén padéwékan. Setakung mungkaning kayun Déwa. Napi mawinan ring raos kadi sapunika? Suba tresnan ring Déwa marep tekén. Tundali lascarya beli ari-ari. Déwa sampun ariwang menapa. Wénten beli pelaksana kadi sapunika. Boya metu sangkaning kayun. Beli mula sangkaning kepaksa. Déwa Ayu. Yén sing beli ngiring kasanané. Suku beli kebakal. Saking mangda sampun titiang mamuatu ring anggan. Saking parikan punika banglo kayun Ida Ayu. Kang Hyang Yaman. Yan diastu titiang katurang ayah ring anggan. Mamuatu titiang. Wénten Sang Hyang Dini merabi ring sikian titiang kan. Kadi punika. Mangda sira kayang kawekasang sapunika Sang Hyang. Tapi titiang kénten titiang sengkala niki, Tu. Sengkala kéngkén? Dan durus prasida ngorahang pedas. Ampun, kénten, Tu. Nggih. Alas sabar kan balas pisan saking niki. Sang titiang terus beli sabaran. Ampun kénten benyel tenaga tulungan titiang. Mangkin kénten. Men teka mai nang mungkin. Ah, mana titiang kénten, Tu. Jaga. Jaga ngerang-ngerang duéné pun perak. Nggih. Kénten kan ya, pun. Terus sih ya mai ngabu ya. Udah pipi ngorin. Kan, pokoknya niki. Nah, niki nah. Dia pedengah. Wih, dia demen. Mungkin ada tuh ya. Oh, pasti kawin kan, nih? Aduh, aduh. Engkén, aduh, aduh, apa sakit? Cocok, cocok. Men engkén to, nih? Aduh, aduh, aduh. Beli, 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 beli. Diolas, beli, Bang Ayu kan, beli. Tulungan yang pokoknya jadi, beli, diolas, beli. Udah, ada busung. Sing. Buat ngalih selepan. Yang iki ini orang sambal. Man. Waktu itu saat tiang belum sujanan, benyel susah jana ditulungan. Jadi olasan tiang beli, Bang Ayu kan, beli. Man, engkén. Orang itu dia, beli. Itu apa? Itu. Tadi deh, sang beli deh, beli. Sang beli. Oke. Engkén. Beli nak ngelah sang wana katih, sang. Oh, bapak tiang payu. Sang patah tunggal, tunggal tunggal. Sing tadi angon, beli. Dadi, patah sané tohné nak sisih-sisihné gaé dilabuk ke napiné. Bang, ning ide. Bang. Bang. Bang, ide. Nyilih, nyilih, nah, nyilih. Nah, nyilih, ya, pasti menurut payu kan. Bang tadi dulu kan ke kanik, nah. Lebih sebenarnya kan dulu kan. kéto. Oh, bén kéné, bén kéné. Oké. Kan sing tawang tiang selang, eh. Ini nang dulu tiang malu tiang nih. Oh, mapan sang tumbén. Oh. Dalam bungut pohon baru. Jojo ulung pis. Pis ulung, aku dah. Siu, siu. Bang, bangin Cina. Siu, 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 logaman, logaman, siu. Dan panggih. Sing ada, Rang. Hei, jati mau beliang kacang. Kacang, beliang kacang. Sampunang Déwa Semana. Yén buat hiburan ini, apa sing rasa marga Déwa, apa sing bikin menyala Déwa. Malih, tadi rasa pin, pin, pin. Yén dadi tunas Dini Sang Hyang Pramu Kawi. Manah titiang dados sapi. Pamekasang malih. Duaning nembé titiang malih. Sapunapi kayun titiang. Wénten galah, tapi kayun di umum di kita. Yéning asapunika durusang malih. Warnannyané mawarna-warni. Nganutin genahipun. Rian lagune pamekas. Napi malih keturunan antuk kalintang langit. Ida Hyang Suryani punika. Kula sané wénten ring belakang. Betul. Sané mléron sareng kalih. Sané mawarna kuning punika nggih. Men kayun Ida sampun napi? Ulam napi punika, Bli? Nang jinah. Wénten sané lantang siki. Ternyata malah gini punika sané lanang kepala waktu. Aduh, pisan kula pesan sareng kalih. Ih, Bli, Ida Hyang Suryani punika, Bli. Kula pisan Nika, Bli, nika, Bli Suryani. Aduh. Sané selem punika nggih. Inggih. Tuh, madaging kumis. Inggih. Matané nelih. Inggih, patut. Punika mawasta lélé jumbo, Adi. Duh, dados rengas pisan tipekanipun. Siosan rengas. Apa bikasipune jeneng? Nyak tawang Bima sedeng mrerot metu iri lélé jumbo. Tau tekén awakné sedeng gedé, teka ya lélé jumbo ngaduk-ngaduk pajalan Bima. Yén tiang punika jelék pisan kantun lélé jumbo. Kaya dia sunat. Duh, dados kantun wénten ring tengah. Sampun Déwa Semeni. Bénjang beli pacang numbas portas, ke portas lélé jumbo. Ing sirang saking lagune. Yén sing nyak makisih, kentung tukane. Inggih. Ngudiang ajang bebani, jani portas. Lélé jumbo. Ajang bebani, ning ade portas lélé jumbo, jani. Eh, ben besik jumbo dong kan cegek. Beli. Ayo, sapuniki klarifikasi dados. Macem-macem, ya, nyena. Sampunang kénten. Kénten. Mangkin titiang aturin. Aturin apa, Teh? Irengang singa padu, gedang rendang, uyah areng. Apa artinya? Itu mengkerengang ajak madu, ané ngléntéh melang-balang. Eh, lah, eh, main, main. Ratu Agung lagi ajak berselingkuh. Dah, titiang tundak-tundik, kadén ulian tundikan beliné titiang terangsang. Réhning beli marasa tekén masomah ajak Déwa. Apa sing dadi beli nundik Déwa? Marasa masomah, mawinan beli pang dadi nundik tiang. Yén kékéné ké bikas beliné. Madongan ajak parekan, dong aku matajén. Yén anak matajén, siap kurungan, turu kurungan. Dong udiang, siap kurungan lawan pengina dini matajén, ah. Sira madongan. Sira madongan, beli. Sira matur kénten. Sira matur kénten di perak sareng logam. Perak ya logam? Héi. Héi. Biasa sedemoné. Wah, cenik. Né milu basang gedé. Demen sengengé. Yén matur keni ati. Ngorang gelah matajén. Sira orang kénten. Nyén orang tajén né? Sira orang tajén. Ih, nyén orang tajén né? Sira orang tajén. Kenyat kéné lemo né. Nyén orang tajén? Sira orang tajén. Nyén orang tajén? Sira orang tajén. Aku, aku. Terang, terus terang. Terang terus. Ayam bertelur. Ayam boiler. Sampunang banget ya Déwa ngayunin indik atur parekan duéné makakalih. Boya Déwa sampun muprikang duaning kekaduhanipun watak kadi sapunika. Nah, mumpung Déwa wénten di ajeng mriki. Napi sané arsang Déwa? Beli. Rauh titiang mriki pang uning, Beli. Titiang rindu, Beli. Hei. Ngicingan potongan titiangé. Kari sidang, Beli. Ambulan cepot tan karuan bang Beli dumun. Dalem barang titiang ngoman, Beli. Ai, ngacung né. Iraga ngelah somah kéto, selid bangin karbit. Bang karbit, to ben, Bang. Coba. Kabret, Mas. Hah? Kabret. Kabret. Beli, Beli. Nggih. Mangkin titiang rindu sareng Beli. Gelem titiang Beli, gelem Beli, gelem Beli. Beli, Beli. Hei! Nah, udah, udah. Rauh titiang rara Beli. Titiang jaga maseneng-seneng, Beli. Beli lagi to. Nggih. Aduh, napi, Adi? Nggih, Beli. Aja tepung ketan, tepung ketanan ya, Beli. Tepung ketan, tepung ketan. Nggih. Nggih. Yén ampun bakat titiang kan malaib. Nggih. Kalau titiang pun di bucu, berkeda kamu. Nggih. Tepung ya, Beli. Bangun. Pungutan, pungutan. Kita lungsur iwang. Lungsur iwang. Hah? Kita lungsur iwang. Kita lungsur iwang. Lungsur iwang. Eh. Yén ngelah mata, anggon matolihan kedatang bener. Dek kita mau matan cainé. Dong luung nglungsur iwang, nglungsur iwang, muan gelahé sosor ci. Titiang ngiring baos i anak to kénten. Ngiring baos i anak kénkén. Kénten matepung ketan, tepung ketan. Nah, kénkén unduk kadi ngelet baong gelah. Titiang nénten uning. Ngiring baos i anak Palungguh Cokor I Déwa medal. Titiang lungsur iwang dong ampun baong ratuné. Wéh, baong apa? Hah? Yén ngiring nak lingsir sing dadi orang baong. Bau juga. Titiang lungsur iwang dong sampun bau baong. Wéh. Ngajak sanget. Yan mamata besik-besik beneng. Baong bau. Sajan san, san mungal cai dadi parekan. Makada kénkén serunduk. Titiang ngiring tepung ketan, tepung ketan. Cai dini, di tamanan, masenang-senang ajak putran. Tan masenang-senang, tepung ketan, tepung ketanan. Benar, masenang-senang. Dan tepung ketan, tepung ketanan. Lengeh sa. Nah, nah. Kéto ya, kéto, begitu kénkén. Oh, nikaina titiang ngerep to kénten. Ring i anak, rara serep. Yan ten titiang ngiringang duka i anak. Yan titiang ngiringang sedeng ngrasané. Sedeng kénkén? Sedeng muncrat. Putran gelah, nggih. Nitah cai. Nggih, niki, niki sareng niki. Niki, niki to putran gelah. Nggih, niki i anak, niki. Nih, ané kuning, nggih. Mantun gelah, ané cenikan keponakan gelah. Sané kuning. Benar. Niki. Ini mantun gelah, gedénan Dian Suari. Wah, makin. Niki sané kuning, mantu sané alitan. Ini cenikan keponakané, yang mana mantu? Niki sané Dora. Ya. Mantu buka kalih, i anak, i mantu, i mantu. Benar. Yén kénten Palungguh Cokor Déwa tan mipah sareng titiang. Wah, uliannya. Wah, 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 lu mau mati. Luung nih. Hah? Ya. Né akad rabin gelah sing nawang kapining tingkah cainé buka kéné. Inggih. Yén kanti rabin gelah nawang cai malaksana buka kéné kapining gelah mati apa cai tawang? Oh, yén titiang uning ina ngiring Palungguh Cokor Déwa makepung ketan, kepung ketanan, pada mangga titiang. Yén titiang uning ina makepung ketan, mati angé titiang. Mati angé titiang. Eh, lungsur iwang. Lungsur iwang. Ibun Palungguh Cokor Déwa duka makta bunuhan. Lah nyingak sing makta apa ida? Mula matan cainé di mamané dogén, ah? Atau di mamané sajan ngaba buluan, kebang. Wéh, ini milu. Perak, perak. Ija ibu ngaba apa? Maras red. Sing ada kirim Mas. Makta buluan, buluané biasané rebut napi? Yén biasané rebut sidem buluané. Nggih, rebut sidem, Bung. Cék. Yén buluané rebut sidem, sapunapi rasané? Yén unduk rasané nyem. Nyem. Ngaba buluan nyem apa? Nyem apa? Nyem umuk. Wéh. Mati awé titiang. Ring tepengan mangkin titiang nunas pampura. Pas tuah I Déwa ngajahin parekané, nyan san mungal ia dadi parekan, nyan san wadén kapining ibu suba maraga tua. Bang ia di tulun nagih di baong, bang di baong nagih ka sirah, bang kéto parekan Déwa malaksana, sing san I Déwa bisa nuturin parekan. Nah, sampun titiang wanti-wanti ngenikipun taler ipun nénten prasida ngiring. Jabatan malu kapining rabi. Ini suka tongos ya. Gelah somah dadua, patuh listu ayu. Yén rerehang beli diangganin kadi sekar i déwa. I déwa tan bina sekar tempat. I déwa sekar. Woi, mapidato ketua muda-mudi Adu Carang Sari. Sampunang kénten naon, mangkin titiang aturin. Kéngkén. Puniki. Mriku, mriku. Iki tangané driki kena. Iya, makelem, ayo makelem. Nih. Nih, makelem, makelem. Ndas lah. Apa? Ndas, bukan, Pak. Kabru. Wangkung nih nyolek-nyolek bungut sini mang leket nah. Kabru, Pak Putih, Prabu nih. Gelap, gelap, kan. Ah, niki kena. Gelap, gelap kan harus. Lah, iki lakon perak. Perak. Tahu nih mana cocok, Rak. Cara sampai salukin uga. Sampi dengan Kak. Banteng. Banteng. Sampi. Kak, bang ibu nah. Nggih, nggih. Dan dua. Macam yang dua gong orang sampi. Dua gong orang si sampi. Man. Kenapa bangkung jubang? Duaning I Déwa kabaos mamadu. I Déwa uning teges mamadu. Madu ngaran manis. Puyung. Gula ngranang pait. Yén kénten mabaosan madu ngranang gula, sakit niki sakit. Bauné becik-becik mabaosan. Becik. Nah, niki, niki, niki. Nah, kénten ah mabaosan raris. Dah, dah, dah. Eh, bagus. Ratu bangun isin, durus. Saksi ayah anak pacang mabaos. Awas. Durus, durus. Durus. Sing mat-mat cai raé. Eh, jam 12 nah. Bén mani cai suba nunas lungsuran nasi dini di puri. Napi tunas titiang? Jit lah ya, Mah. Boleh lah. Terus ya. Terus. Awas, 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 awas. Perak becek sajak. Terus. Nah, niki wau. Mriko, mriko, mriko. Bener, ah? Wénten kirangan. Guek! Guek! Guleklek orang sambel kepeteng nih. Ida Dwagung Putra kar mabaosan ring arin Ida, kesaksian antuk ibun Ida, panyeroan lan tatak bareng-bareng lah. Beli, beli. Hah? Ajin suba sesai ring di puri, beli. Wih. Ih, cek bengong, yang beteken di Jekek, jekek, yén alih-alih suaraga, ané istri-istri, nya ala dedari. Pamongkég lah, nya ala condong wayang. Wah, mandong maksudnya. Yén Ida Dwagung Putra, caranya. Aliang di pewayangan, nya sara Sang Rejuna. Nah. Yén beli, nya ala anak kula Sang Déwa. Aduh, kok boban nih, juari, kan masih. Anak kula Sang Déwa. Cara, hei! Riki kocap. Eh, sobat nih, bunyi lenenengan. Jelas. Beli marah ditu bareng, ditu bareng gitu. Ngomong ngaduk-ngaduk, semuk makanya. Ini nyongkok, kalau penyeruan, kawan. Yes. Jelas, dong saja nggak boleh jongkok. Riki itu, Riki. Itu jongkok kali balik. Segera tidak. Nih, mana? Nah, éngkén kenal beli tiang niku, kon di negak beli bareng niku. Bukan nama potret. Bukan tukang potret. Gua sing wani di Batu Rai. Lah, lah. Suak, Om. Suak. Main orang sambal gue, nih. Lah, lah. Jangan orang sambal. Maksud cutet beli sing lantang pacang mabaos ngajeng déwa. Mapan rahinané mangkin ten durungan beli lakar nilarin umur kalih. Ngungsi wana nunas tamba. Dumadak-dumadik, malarapan beli nunas tamba sida Ida mutuang putra kalih. Yéning kamanah nyanduk titiang hambat kalintang utama pisan dumadak dumadak. Beli. Beli. Yén titiang tios, yén beli jaga lunga ka tengahing wana ngrereh tamba, sinah jaga sué beli. Beli. Titiang nunas bekel beli. Bekel napi jinah, eh? Dah. Napi nih? Kaosan, eh? Bekel kénten beli. Kénten. Beli. Beli deh beli. Sekali diajak ngomong ke déwa, né ngomong nih. Pasti apa margan beli? Dumadak dumadak. Enten dados, enten dados selamat jalan, Jen, nggih. Jalan. Majalan Ida Bang Blangkon. Beli. Aduh. Beli. Dah. Beli. Beli. Hei. Sing dadi kelakar. Hah? Bebalih sing tawang bebalih. Buduh Ida Wana angon aku-aku buka kéné. Sing ngopi salah iku ramping Ida Wana mebatanane ngrabi kapining Ida. Pas kéné ngencot sajan Ida Wana ngrabi. Kéngkén, buduh, bedawang buduh légét kong mantu. Ara. Sajan, karo ngeliang keponakan, aliang kurenan, pangelah ketutukan, aliang somah memadu. Ada nasi ngelah tunangan dengan diri dengan. Yan apa ngelah tunangan awak? Dia jadi jangan-jangan agung, kadung ina jago kéngkén yan. Yan apa aliang kéné perak tunangan. Bang, Bang Murah Anom nama. Tuh, tunangan tiang, eh. Kang dingerang raos ibuné kapan-kapan. Dia ja sesai, dia mirengang raos ibu, kayun ibu. Apa mawinan ibu ngaliang Ida Wana rabi di puri-puripan? Apa nih Ida Wana ngraga lengeh-lengehan buka kéné? Buduh, belog Ida Wana kaliwat. Yang suba Ida Wana dini di puri-puripan dadi rabi. Maan men Ida Wana nglajah nih. Yén terusan Ida Wana buka kéné, mane Ida Wana lakar dadi apa? Hah? Paling ké Ida Wana lakar ngisiang bumi. Ngaba raga dogén Ida Wana sing bisa kabujang. Eh, jangan apa merasa, Bu. Buduh tiang, jelék tiang. Lén nyenangkan ibu paling-palingan. Jegég, nyelolét. Yén tiang jelék, buka légét. Bang ibu nawang, nah. Nawang di guminé ada né madan rwa bhinéda. Ada né jegég, ada né bocok, ada né buduh, ada né tegeh. Ada di duur, ada di betén. Bang tawang ibu to madan rwa bhinéda, tawang. Né jelema tegeh buin kaduduran karané. Yén kéné té Déwa sai-sai ngaba pakerehan. Dadi lega kayun ibuné segar sebadan I Déwané. Kéné segar. Rabin I Déwané luas joh. Patut rastiti pada paksinya selamat. Sing dadi jelas dogén I Déwa ngrastiti. Pamekas pulang kenah I Déwané. Ngrastiti ring Ida Sang Hyang Utama Kawi. Malarapan canang mangkin sari. Mangkin, mangkin. Done yukti nambet titiang kalintang sareng ipun. Pamargan titiang sareng ipun yadi pacang rastiti banget. Sampun napi. I Déwa mantu ipun. Niku diajeng Betara Hyang Guru bena tunasang rabin I Déwa ring Betara Hyang Guru bener. Nah, I Déwa mantu cening. Diajeng gedong batu. Eh, kemara yo. Karo baban tiang jelék nunas ica di gedong batu. Napi tunas icang tiang sebada ditu? Gedong batu sing jelék, linggih betara-betara di Déwa. Déwa Hyang, Déwa nembah linggih ditu. Énten mangké betawang Telmi mangkuni Déwa Hyang, kéto mah, Bu. Ya, sapunika titiang lungsur mapamit, ngaras titiang pamargi ni beli, dumadak dumadik kabeh karya wénten mangkin, Bu. Déwa, Déwa Pati Jagané. Inggih. Paman, tiang pang wales wakéné manian kéngkén. Tapi pacang baos ngraga. Yén semuté dadi jemat. Pademipun semut baosang Cokor Déwa, wantah ring genisé Dwagung. Mamanis-manis saja mara gelah, tapi nang mantun gelah pamekas gedé. Kéwala ia sing menyet ya. Kéngkén manian lakar penadiné di Sri Korita. Kayun Cokor Déwa yuktiné sapunapi? Malarapan atur paman ditu di basa dalam. Satmakané paman nuntunin gelah ritatkala ngipi, tur maning nyuén gelah didi pang sida tuun gelah ditu di basa dalam. Suba sida ban gelah, amenaptin kayun gelah, pamekas pianak kualon gelah suba sida ban mekadu. Kéwala nuang lamun gelah sakit ati. Penyantul gelah benah besik diah lamun suara. Mangkin ia anak mantu pinaka penyantul sapunika. Satunggal gelah matindakan dini di Puri Koripan. Setata ka pabalih pajalan gelah. Tur mawinan kayang jani gelah sendang ngisiang Puri Koripan tong. Kayun Cokor Déwa raris sapunapi? Malih gingsir titiang, napi séda yang titiang apisan? Yén jani lakar mabiang pamatian Kusuma, paling gelah kéné seneng. Keponakan gelah di Mataun Pura karena ngedeman kepenang jani Kusuma. Gumanti mabuat pisan daging kayun Cokor Déwa. Kamanah sampun ati titiang. Menawi wénten arsa pacang menepuk tangan gedé anak sapunika. Lakar antenang gelah uli silih, Paman. Nggih, yén sampun sapunika, banggiang titiang tangkil ka jagat Mataun Pura, Dwagung. Terus wala patran. Terus wala majatosan. Apa kondangané jani? Né dadi penyantul agung Koripané, suba nilar puri sangkan winayané déwék. Ada lantas rabiné, Adnyaswari jelema luh sing lebihan dalem pepindahané, lamun songkong kaké, pragat pada déwék itungan, pragat. Aku. Hitungané masuriak ka kéngkén, nyuriak jadi agung. Yén kéto pasuriaké pelih. Alih bener saéka kelawan I Agung, bin mani melali ka Karang Kepatihan, bang Ida Kelana besik. Napi marginé? Inggih. Malarapan. Inggih. Napi? Papan alasé nah, watek. Inggih. Penyanyi nyampe, pejalané ragus apa? Inggih. Nah, atur terus, oke. Dayang Suryani Ratu Agung, tukan makuéh pisan.